Kethe bibi ason nangthan ne. Thesi che chance pame kah pu lake non abang ke. Theklong lo boya. Lason aphan ke pinso putong pupo ma mate arloso putong pupo. Live views ajoine la an an choklem ra nang le di ma pu. Singka thirik chungchir ong ne singve. Non manda a girlfriend do-i ma anta. Chingki bang do-i ma arlosomar atum he. Lason mane pekok chingthang parlok palak. Tik tik a reels acting do manda. Mane a girlfriend do-i ma pu alam he. Tum aphan karju nangthan ik tha comment lo. Sorry, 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 sorry. Tum matha lo, lason pekok chingthang lo, kaya si mane reels bonai thek chot pu tong matha ma. Lason kali, kekan na dola, kekan na nanglitum, arlosomar atum aphan anta. Paplop thu det ya ho, arloso kekan atum aphan mate la kekan lang mechet lang, chubai lang. Baby, baby. Maybe, maybe, yeah. Jadi pekok pen det tong reels acting kali, kekan expert. Arlosomar atum aphan ke paplop eji lake. Chino bo. Kan nang ethek pameka, Sir Production dosi lahang hang kali. Anke viral dat ko. Kekan expert mati, ajali pipi ta. Pinso pekok kita pun lok pu bai phete. मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। Ajat le chethan non, kekan ke bat pulo. Ano pekok ason chingthang dun puke, nehin mada di pusi puji la. Ningje ta ingtung de de neke lan an ke yo. Pinso muni si arloso dress endun pute. Oso no di matha no he. Pekok chi-idun pu. Ke non ladak abang ke kopi pi a-dress di chingthang dun. Arloso style, a-design. De ko pula di na, nanglitum matha no he. Arloso si chelon lo ba. To poho ke ma aphan to panong pilo ne de kali. Chere dun chotu. Itum laso men chinine det ha. Chinine lang mute lake Sikhor Labar arloso do. Sikhor Labar pale hang chok lo lahan ke. Athe neli lake jongjong lake ir, ke-ir pon kehang pon pale kali. Anije si chetok chubai lang. So Sikhor Labar arloso ke reels ta bonai selet le sok kalilo. Chubai lang. सोचो तुझे सोचो, यही काम करते हैं। ओ तेरे पीछे जो खुदा ही छड़ गया मेरे माही। No, no, ke Charlie lake ong nang kali, Sikhor chu si ke ong nang, chini bo. Sikhor Labar ta boyfriend ta do, ajat ta do. Betul pisina lang, Sikhor nam pi aphan ke pinan dolo mati. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Kosonsi girlfriend pen boyfriend kekan nangji ma pute latum si nangthan lo mati non abang ke. Chubai lang nelitum ta lang mo, mo reels ta me nelitum ta bonai ta me de lason abang ke. अरे बेटे, तुझे थकान नहीं लग रही क्या? Guys, pini video ke pon sekang tolo, jongsi nangli akimi lang pute subscribe ik don, lason thak a-video kelang longve arji aphan. Lasi subscribe akimi lang pute subscribe vek tha. Neli 1K chok dak prang po, lasi nanglitum nang support dunde te neli 1K ta plengpledet po, lasi nangpali dun tha. Like और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का। दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, 5000 लौंडे दिख जाना चाहिए। ये 4000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।